Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 5 Avril. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan pe al fer vizit lo bann zil elwannyen ansanm avek detrwa diplomat etranze ki baze isi. Prezidan Ramkalawan i demann dimoun pour kontribye dan en fon spesyal pour kouver lezot fre lopital La Digue, apard konstriksyon sa batiman ki pou fer avek en don gouvernman Abu Dhabi. Zofisye Minister Lasante in pas kot lakour bann dimoun aze lo Praslin pour donn zot vaksen kont COVID-19. Zanfan ki ti pe ganny asiste anba Dedicated Fund lannen pase i sipoze pe kontinyen ganny sa sipor sa lannen, me bann lekol pe ankor evalye bann laplikasyon pour anpes labi. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, pe al fer en vizit lo bann zil elwannyen sa wikenn. Dapre en kominike sorti State House, sa vizit pou konmans Vandredi le 9 e i pou ale ziska Lendi le 12 Avril. Prezidan pou diriz en delegasyon ki pou konpri manm kor diplomatik. State House i dir ki sa i en zes senbolik an siny lapresyasyon pour sipor kontinyel ki zot bann pei respektif in donn Sesel, sirtou la pandan sa pandemi COVID. Sa lekspedisyon pou enkli vizit Atol Aldabra, ki en sit leritaz mondyal UNESCO, swivi par Alphonse, Assomption, Astove, Farquhar e Desroches. Okour sa vizit, Prezidan pou osi inogir de lenstalasyon fotovoltaik, enn lo Astove e lot lo Farquhar. Sa delegasyon pou osi enkli Premyer Dam, Madanm Linda Ramkalawan, Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert. Biro Prezidan in anons kreasyon en fon pour proze nouvo lopital La Digue. Sa i la ki faz planifikasyon sa proze pour en nouvo lopital in preski konplete. Menm si konstriksyon sa proze pe finanse atraver en don gouvernman Abu Dhabi, dan en kominike, biro Prezidan i dir ki i annan plizyer lezot depans lokal ki pe bezwen ganny fer. E sa i rezon par deryer sa fon. Prezidan Ramkalawan in alor lans lapel pour bann donater potansyel, partikilyerman bann manm komite biznes La Digue, ansanm avek bann rezidan ek zanmi La Digue, pour zwenn ansanm avek gouvernman pour siport sa proze. Proze lopital La Digue, en fasilite modern ki pou konstri dan rezyon L'Union Estate, ki pou benefisye kominote La Digue e amelyor bann fasilite medikal lo sa zil. Okenn lorganizasyon ou endividi ki enterese pour fer en kontribisyon i kapab fer li lo en kont, pardon, anba non Fon Lopital La Digue in etabli kot Labank Santral, kot dimoun i kapab depoz larzan. E nimero sa kont i 14179. Zofisye Minister Lasante in pas kot lakour bann dimoun aze lo Praslin pour donn zot vaksen kont COVID-19. Sa i bann dimoun ki pa kapab deplase pour al pran zot vaksen kont COVID zot menm. Sa legzersis in konmans Vandredi lo kote Grand Anse ziska Konsolasyon e in kontinyen ozordi lo kote Baie Sainte Anne. Ver 8h30, bann travayer Minister Lasante ti Mon Plaisir dan distrik Grand Anse. Madanm Ivana Alcindor e son msye Ralton Esther ti les nou filme kot zot pandan ki zot pe ganny zot dezyenm doz vaksen Covishield. 45 minit pli tar, ver 9h15, bann ners ti'n kouver senk lakour dan sa rezyon. Msye Michel Chery, aze 63 an, i parmi bann ki'n pran zot premye doz vaksen Covishield. La mon oke, mon la pour le moman ankor oke. Mon pa konn pli tar, vreman. Akoz ou krwar i enportan pour pran sa vaksen? Wi, akoz mon pa vwayaz okenn par pli lwen ki sa. Me tou le moman mon bezwen sorti al labank, Baie Sainte Anne. Dapre ners ansarz loperasyon Grand Anse, Graciana Bossy, zot pe fer sir ki bann dimoun ki pa ankor pran zot premye doz vaksen pe pran, e menm sa, i annan dimoun ki ankor pe refize. Nou pe target bann dimoun ki pa pe kapab deplase pour desann pour vin lo health center. Sa i bann dimoun ki lo home visit. Apre bann ki pour en rezon ou en lot zot pa kapab desann pour vin lo health center pour vin pran zot vaksen. Apepre konbyen lakour i annan? Pour Grand Anse nou annan nou 16 lakour, 16 endividi. Akoz i annan bann prosedir form pour nou pe ranpli, apre nou bezwen fer en pti obzervasyon avan nou kit lakour. Nou target se pour donn bann dimoun premye doz ki pa ankor pran ditou, ki anvi pran. Me par kont, si i annan bann ki annan problenm lasante, pa kapab desann, ki due zot second dose, letan nou dan zot zalantour, nou fer sel donn zot. I annan bon pe dimoun pa'n dakor pour zot pran vaksen, nou respe sa. E nou pe donn bann ki'n aksepte pour zot pran. Lo kote Baie Ste Anne, i annan en karantenn lakour ki'n pran zot vaksen ozordi. Ners ansarz loperasyon Baie Ste Anne, Marie Rose William, i dir ki tou keksoz in mars ase byen. In al ase byen, miss. Tou dimoun ki ti lo lalis ki'n dir wi zot pou pran, zot in pran ziska prezan. So, napa okenn dimoun ki'n refize pour pran? Non, non. Bann ki'n refize, bann ki ti deza lo lalis refize depi ler nou'n kontakte zot. Me selman tou sa ki ti lo lalis pour pran, in pran ziska prezan. Progranm vaksinasyon in kontinyen pandan lazournen dan rezyon Anse La Blague e Anse Boudin. E Minister Lasante in rikord 25 nouvo ka pozitif COVID-19 depi dernyen mizazour le 4 avril. Serten parwasyen in eksprim mekontantman swivan en lensidan ki'n arive yer kot legliz Bel Ombre, kot gard ti entervenir pandan letan kot zot dir zot ti'n vin fer lapriyer alokazyon lafet Pak. En letan kot zis apre, pret laparwas ti'n osi vini preski an menm moman pour selebre lanmes. Madanm Jeannette Henriette i rakont nou sa ki ti'n arive. Yer bomaten, swasan ki i ti Pak, me alors mon'n deside pour mwan vin dan legliz kanmenm. E mon'n vini, e mon'n priye. E apre, in annan en lanmes ki'n ganny, mon per in vini pour li selebre son lanmes. Me alors mon ti la, mon pa'n sorti. Akoz mon trouve ki mon devwar konman en kretyen pour mwan vin dan legliz, pour mwan vin priye. E mon vwar ki mon per osi pe fer son devwar konman en pret, pour li fer son lanmes. E alors mon'n ganny sans, mon'n asiste en lanmes. Eski ti annan okenn lenvitasyon sa lanmes, ou'n ganny okenn text, okenn call, okenn per in dir ou vin lanmes? Non, pa ditou. Parski sa ki dir mwan vin lanmes, se Bondye li menm, li ki envit mwan. Li ki envit mwan, ki dir mwan vini. Mwan, mon'n vini parski per pa'n zanmen envit mwan pour mwan vini. Mon'n vini volonterman. Vwala. OK, e mon'n aprann ki ti annan en lensidan ki ti arive, ki'n arive? Wi, parski lanmes in ganny fer, ti annan, pa zis mwan ki ti'n vin la, me ti annan de trwa lezot parwasyen ki ti'n vini. E o moman kot lanmes ti pe fini, nou'n vwar pour dir ti annan lapolis in vini, ti annan anviron senk zot. Zot in vini, zot in tap laport la. E prezan dimoun ti en pti pe krentif, ti annan bann krentif dan, e apre mon per in zis fini son lanmes, in sorti, in al dan sakristi, in sorti deor, ti'n fini sanze, tir son lenz ki ti'n fer lanmes ladan, e in al koz avek zot. Zot in pran, ti annan en kantite argiman la deor, avek bann parwasyen osi ki ti la, avek bann relizyez osi ki ti la. E alor, zot in koze, bann gard pe dir avek mon per, i pa sipoze, bann dimoun pa sipoze la, i pa sipoze pe fer lanmes. E apre bann laik ki ti la, zot in pa'n kontan. Me selman in koze. In koze, in annan bann argiman, bann koze. Mwan, apre mon ti la deor, apre mon'n sorti, mon'n retourn dan legliz, mon'n kontinyen priye, konmsi mon'n priy pour sa bann sitiasyon ki ti pe arive. I ti vreman domaz, i ti vreman tris, akoz ti napa bokou dimoun la dan legliz, ti annan tre pe dimoun, e tou dimoun ti pe asiz byen, tou dimoun ti met son mask, ti napa tapaz, ti napa dezord, ti napa nanryen mal. E lapolis in konfirmen ki zot zofisye in donn en fixed penalty avek pret ki ti pe fer lanmes dan legliz katolik Bel Ombre yer bomaten. Sa ti vin swivan rapor ki ti fer par serten manm piblik ki ti raporte ki sa pa premye fwa pandan restriksyon kot rasanbleman koumsa i arive. Lapolis Beau Vallon in dir ki sa pret in deza ganny warning avan pour ankouraz rasanbleman relizye san lotorizasyon sorti kot Komisyon Lasante Piblik, osi byen ki notifikasyon sorti kot lapolis. Malgre ki bokou fixed penalty in ganny donnen vizavi bann restriksyon kont COVID-19, lapolis in dir ki in egzers bokou tolerans. Dan en kominike, lapolis in dir ki an dizan sa, lapolis pe ankor enn fwa demann tou manm piblik e lenstitisyon pour respekte tou restriksyon ki an plas pour evit okenn kontraryete avek bann lazans ki ranforsi lalwa. Direkter Zeneral pour Petite Enfance e Ledikasyon Primer kot Minister Ledikasyon, Cyril Pillay, i dir ki zanfan lekol ki ti pe benefisye anba Dedicated Fund lannen pase, i sipoze pe kontinyen ganny sa sipor. Me in klarifye ki paran i bezwen ranpli form laplikasyon kot lekol pour sa led, e ki lekol ki pran desizyon final lo lekel ki sipoze ganny asiste anba sa fon. In osi dir ki sa bann laplikasyon pe ganny evalye de pre pour evit labi. I annan plizyer lannen depi ki Joseph Payet i responsab kantin kot lekol Perseverance Primer. I dir ki i ti abitye donn goute anviron 80 marmay par term anba Dedicated Fund, me depi larantre lekol mwan pase, sa in redwir pour vin apepre 26. Normalman, prosedir ki mannyer fer lekol Perseverance, ki zot fer zot, mon tir zot manze apar. Mon donn zot zot manze apar, mon donn zot en goute, swa en juice, swa en dile, ou avek en gato. I annan marmay ki vin kot mwan dan tuck shop, dir mwan, Msye Payet, mon pa'n ganny, mon napa nanryen dan mon sak goute. La mon dir, be sa, war madanm i dir mwan pran, i annan menm sa madanm i dir mwan pour dir, be Msye Payet, be sa marmay pa lo lalis. I annan menm marmay ki, well, sa mon war, mon menm mwan, menm marmay ki, i annan de zot frer, i annan de zot ser, oubyen de marmay ki menm paran. Enn i gannyen, enn ki pa gannyen. Mon zis demande ki mannyer zot zize sa. Akoz nou menm paran, paran napa pour donn pti ser, mannyer pti ser i gannyen, gran ser pa gannyen. Dan lepase, i annan marmay ki ti abiz, fon pour dir fransman, i annan marmay ki ti paran, ki ti abiz sa Dedicated Fund, ki pa ti deserve gannyen, zot ti gannyen. Me selman, ler mon pe gete la, aktyelman, i annan marmay ki pa merit gannyen, pa pe gannyen zot. Marmay ki sipoze gannyen, zot pa lo lalis. Akoz ler ou pe konpar 80 marmay lannen pase ek 26 marmay la, ou war pour dir i annan en gran dekalaz. Kanmenm ou pour dir mwan pour dir i annan marmay ki'n al segonder, i pa fer lefe akoz marmay P6 ki ti lo lalis Dedicated Fund lannen pase, ti annan forse 16 a 17 marmay. Mon ti annan zis lakres lannen pase, mon ti annan 16 marmay, zis pour lakres tousel. Se Dedicated Fund. La aktyelman mon annan zis en marmay ki lo lalis Dedicated Fund. Dedicated Fund i en fon spesyal kree an 2008 pandan letan reform makroekonomik pour ed zanfan lekol ki dan bezwen. Sa fon i pour zanfan lekol nivo lakres ziska S5 e zot ganny ede avek diferan keksoz parey goute, dezennen e liniform. Pour 2021, 4.2 milyon roupi in ganny bidzete pour sa fon e sa bidze i aprezan zere par Minister Ledikasyon olye Lazans Proteksyon Sosyal, ASP. Direkter Zeneral pour Petite Enfance e Ledikasyon Primer, Cyril Pillay, i dir ki sa pa'n sanz prosedir laplikasyon pour lasistans anba sa fon. Bann paran ki santi i bezwen sa fund, e dayer sa fund pa otomatik, en. I bezwen fer en laplikasyon, i vin kot head teacher, i annan en form ki ranpli. E lo sa form, sa paran i bezwen donn detay lo son, sa ki nou apel son sitiasyon familyal, son total household income, son bann lezot source income, son overall monthly expenses. Apre i dir en pti pe son statement of needs kote i le nou ed zot. E lekol li, byensir, i pa pran desizyon zis lo li menm. Lekol an partenarya avek district administration, akoz bann DAs i konn byen zot bann dimoun dan lakominote, e sirtou bann paran. E bann DAs, i annan, so sa laplikasyon, lo sa form, i met en rekomandasyon. E nou osi travay etrwatman avek Welfare Agency, avek Social Affairs osi. E osi zot annan serten rekomandasyon ki zot fer. E finalman, lekol, li, ler sa form in ranpli, in regard tou bann pros and cons, in regard sitiasyon familyal, sitiasyon finansyel sa paran. E management lekol, savedir la nou pe koz head teacher, sirtou avek son de deputies, deputy support, deputy studies. E parler osi zot kapab involve bann lezot dimoun o nivo lekol. Zot pran en desizyon as to si zot pou donn sa zanfan, si sa zanfan pou benefisye avek dedicated fund. Akoz ASP la pe ed nou pour osi pour fer due diligence, pour nou fer sir nou konnen bann paran ki lo welfare, lekel ki pa lo welfare, pour nou vwar vreman lekel ki bezwen. Apre ki nou'n demann ASP rol ki zot zwe dan evalyasyon laplikasyon pour lasistans anba Dedicated Fund, zot in dir nou ki ASP pa evalye sa bann laplikasyon e zot pa fer rekomandasyon. ASP i dir ki tou laplikasyon i ganny fer kot lekol e se lekol ki pran desizyon final, e ki sa ti leka menm pandan letan ki zot ti pe administre sa fon. Konsernan sa rediksyon dan lakantite zanfan ki pe ganny lasistans anba sa fon sa lannen, Msye Pillay i dir ki sa i pa devret leka. Non, mon krwar i annan en malantandi, en, nou'n fini, e la nou pou zwenn bann head teacher ankor, nou pou kominik ek zot, en. Bann zanfan ki merit gannyen, se bann zanfan ki ler bann paran in ranpli form, nou'n ganny rekomandasyon sorti kot District Administration e lezot partner, e management in asize, in pran en desizyon. OK? E in fact, nou ti enform tou bann head teacher, nou ti dir zot touzour, pandan ki nou pe fer sa due diligence, akoz nou, ou konpran, nou bezwen regarde akoz sa larzan i pa en kantite. Me pandan ki nou pe fer sa due diligence, zot touzour, parey nou dir, en grace period, donn bann zanfan goute. Me apre, i annan serten zanfan, parey mon pe dir, si en zanfan, en paran i kapab afford, nou bezwen tir sa dan latet nou bann dimoun. Si ou kapab afford en keksoz, nou bezwen tir sa, mannyer ou dir, sa dependency lo Leta. Statistik Minister Ledikasyon i montre ki an 2020, ti annan 2784 zanfan ki ti pe benefisye anba Dedicated Fund, me sa lannen i annan 1744, en rediksyon 1040. Antretan, i annan lezot propriyeter kantin lekol ki'n eksprim zot konsern lo sitiasyon zanfan ki pa pe ganny lasistans. Serten in anvi reste anonim. Tou marmay ki ti lo lalis lannen pase ti ganny a 2 semenn. Me selman konmansman semenn in koupe. Avan, konbyen marmay ti annan ki ti pe gannyen kot sa lekol? En 30 e kek. E letan ou koz avek lekol, ki rezon in sorti 30 e kek in ariv set? I desizyon sa paran, bann paran ki'n ganny swa pour swazir si zot piti pou ganny manze, swa zot pou ganny larzan. Ah, OK. Swa ganny larzan sorti kote? Sosyal, pour zot zanfan. Swa zot zanfan i ganny manze ek lekol. Be sa bann marmay ki ti abitye ganny sa goute lekol, zot pa pe gannyen la? Zot pa pe ganny nanryen. Be ki pe pase ek zot, letan ou war zot, ki sitiasyon? I annan i vin rode, me selman zot dir pa donnen, akoz zot pa lo lalis. E ki ou dir zot, letan bann marmay in ariv kot ou tuck shop, zot dir ou? Mon anvoy zot pour al kot biro, pour al enformen, pour gete ki lekol i kapab fer. Ki mannyer ou santi ou letan ou fer fas sa? I sagrinan, selman premye zour donnen, dezyenm zour donnen, me selman lekol menm bezwen, zot bezwen konnen ki pe pase, war. Mwan, mon konsernen konman en paran, mon konsernen konman en operator, e mon konsernen konman en manman, konman en kretyen, konman en imen, en leker imen. Akoz ler zanfan i vin kot mwan bomaten, annan letan osi parey mon dir, annan paran in vin kot lekol ek zanfan, zanfan i vin lekol napa nanryen dan lestoma. So, eski mwan, ler en zanfan i vini, i napa manze, parey zot in dir annan ki pa pe gannyen, pa'n ganny aprouve, zis sa uit, se pa sa set. E larestan, zot vin lekol, lekel ki donn zot keksoz pour manze? E mwan, konman en operator, ler en zanfan i vin kot mon tuck shop, i dir mwan, "Miss, mon pa'n manz nanryen," eski mon pou donn li keksoz pour li manze? Depite direktris lekol Beau Vallon Segonder, Marie Chantal Nicole, i partaz menm konsern, akoz depi larantre, lakantite zanfan ki pe ganny asiste anba Dedicated Fund kot sa lekol in redwir. Letan nou vini, ti'n anvoy nou en lalis 10 marmay. Nou pa konnen how come ki sa ti ganny dir, me selman nou ki sekter kle. Kominikasyon ti merit sorti kot nou osi, me selman zot ti anvoy nou sa lalis. Lekel ti anvoy zot sa lalis? Sorti, mon pa konnen, mwan, nou ti ariv kot lekol, nou head teacher ti fer nou konnen pour dir i annan sa lalis zanfan ki'n ganny met lo la. Lekol i annan en rol ki zwe dan evalye sa bann laplikasyon? Wi, wi, nou osi nou annan en rol ki nou zwe, apre ki nou konn sa zanfan, nou get zot performans, zot menm fizikman. E nou osi nou annan en se ki nou dir lo la. Si nou vwar pour dir sa marmay i merite, oubyen si pa merite. E desizyon final, lekel ki pran? Dan lepase, nou minister ti pran sa desizyon final, me selman apre, a longer ditan, mon rapel lannen pase osi, sosyal osi ti antre en pe ladan, kot ti pe ede pour fer, pour evalye. Nou annan en group SNSD ki nou war bann marmay ki dan bezwen. E nou ti'n deside as en group, as en komite, ki nou demann led ek bann teachers. Teachers i fer en kontribisyon, ki nou prepar breakfast antretan pour sa bann marmay ki ti dan bezwen. Me selman, to be honest, mon ser, be la sa bokou paran ki'n ganny redundancy, URS in arete, mon napa bokou travay. Nou pe war plis marmay ki pou vini, e de plis an plis nou pou war plis marmay akoz tou keksoz i monte, larzan i reste parey, be nou pou war paran ki pou pli dan bezwen. Menm si pou demann ou zis en set uniform, Still lanmor i fo bezwen. Konmsi nou prezan nou bann teachers, pa konnen ziska ki tan nou bann teachers pou annan leker zenere pour nou ed marmay ek breakfast. Me selman nou pa konnen. Lotorite prizon ansanm avek Chaka Brothers in siny en lakor biznes ki pou fer ki bann prizonnyen i al bat kannel e apre sa lekors i vann avek Chaka Brothers ki li apre i eksport sa prodwi. Anba sa lakor, bann prizonnyen e osi lotorite prizon i benefisye avek en serten poursantaz larzan. Lakor ti sinyen par Sef Egzekitif Chaka Brothers, Gafoor Yakoob, e Sirentandan Prizon, Raymond St Ange. Kannel i en plant ki pous an abondans isi Sesel. Entrodwi konman en zepis dan 18yenm syek, in zisteman ganny eksporte pour plizyer lannen konman enn bann kannel de pli bon kalite. Me atraver bann lannen, sa lendistri in pti a pti konmans perdi. E dan en lesey pour reviv li avek defi COVID-19 ki pe afekte lekonomi, lotorite prizon ansanm avek Chaka Brothers in devlop en lakor biznes. Sa i pou fer ki en group prizonnyen anba progranm travay Phoenix i bat kannel, met sek, e apre lotorite prizon pou vann avek Chaka Brothers. Pour konmanse, prizonnyen pou al bat kannel Bon Espoir vizavi prizon Montagne Posée. Laba nou pe al fer netwayaz e nou'n vwar ki annan kannel, so i en loportinite pour nou. Nou pou bat sa bann kannel, dan plas ki, konnen, kit li la dan lanvironnman koumsa menm. So i en loportinite pour nou ganny en pti pe, en pe larzan dan nou fon osi. So nou pou bat sa bann kannel e la nou vann avek Chaka. Nou get ou konportman en pti pe, si ou pa'n fer okenn lofans disipliner, apre zot risk level. Si en dimoun ki son risk level i low. Tousala i bann kriter pour zot kapab ganny aksepte dan sa progranm. Tribinal i en priyorite e tou bann court fine osi. So ler nou ganny lenformasyon lo bann dimoun ki antre dan prizon, nou rod tou sa bann detay lo sa bann nouvo kliyan. Si en dimoun ki annan court fine, nou met zot dan nou pool pour travay konman priyorite. Manmzel Nourrice i dir ki lapey bann prizonnyen ki pou fer sa louvraz pou mars plizoumwen parey nenport ki progranm travay anba Phoenix. Ler nou ganny reveni, i al dan nou kont, e la nou pou konnen, par egzanp, si nou annan senk kliyan lo sa progranm, la nou pou partaz sa ant zot senk, sa larzan ki antre, e dan nou account, parey nenport ki marmay ki travay lo progranm, i partaz an trwa porsyon. En tyer i vin dan kont prizon, de tyer i vin pour sa kondannen. Me selman dan sa de tyer, zis en tyer ki i kapab servi ler i dan prizon. Sa lot en tyer nou retenir, ki ler i sorti, i annan keksoz dan son lanmen. Gafoor Yakoob, ki Chairman e Direkter Egzekitif lakonpannyen Chaka Brothers, i dir ki sa progranm pou ed bann prizonnyen ganny en lot loportinite travay ki zot menm kapab kontinyen ler zot sorti prizon. Rezon nou'n swazir pour fer sa avek prizon, se ki nou anvi ed sa bann prizonnyen dan zot reabilitasyon, valoriz zot, ki zot, donn zot en sense of purpose. Mon krwar i en konmansman, annou sey gete si nou kapab fer li marse, nou a vwar apre en an si tou keksoz i oke. Me selman dan lefitir, si nou war nou kapab fer, par egzanp, itiliz prizonnyen pour lot travay, why not? Msye Yakoob i dir ki biznes leksportasyon lekors kannel i enn ki pa'n fasil okour bann lannen, me ki la, avek kriz ekonomik koze par COVID-19, i enportan pour ki pei i eksport komodite ki i annan o maksimonm posib. Nou'n konmans sa depi 1965, oke? E sa in kontinyen, me antretan, pandan nou listwar, nou ti annan en sitiasyon kot gouvernman ti take over, pran kontrol tou export, ler i ti ouver SEYCOM, apre ki ti swivre par SMB Trading. Apre ki nou'n repran, apre 12 an, ki'n arive se ki lakantite cinnamon, kopra, ou menm vanir, lavanir, ou menm patchouli, in fini, in deteryore, konmsi in desann net. Se sa le problenm. E Msye Yakoob in osi azoute ki kannel sorti Sesel i enn de pli bon kalite e ki Seselwa i devret envestir dan pa zis eksport li, me osi azout valer dan fer lesans e delwil kannel parmi lezot prodwi. Biro Rezistrar Lakour in anonse ki apartir demen, tou bann ka ki ti pou pas devan Lakour Mazistra Anse Royale pou aprezan ganny mansyonnen devan Lakour Mazistra Ile du Port. Sa desizyon i reste valid ziska nouvo lanons. Alor, pour sa bann semenn ki pe vini, tou bann ka kot Lakour Anse Royale pou pran par Lakour Mazistra Ile du Port avek diferan mazistra lo en baz rotasyon. Rezistrar Lakour Mazistra in dir ki tou dimoun ki annan ka ki sipoze pas devan lakour i kapab rod plis lenformasyon an personn kot biro Rezistrar Lakour Mazistra oubyen telefonn 4 22 40 78. Nou aprezan revwar bann gran tit sa bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan pe al fer en vizit lo bann zil elwanye ansanm avek detrwa diplomat etranze ki baze isi. Prezidan Ramkalawan i demann dimoun pour kontribye dan en fon spesyal pour kouver lezot fre lopital La Digue, apard konstriksyon sa batiman ki pou fer avek en don gouvernman Abu Dhabi. Zofisye Minister Lasante in pas kot lakour bann dimoun aze lo Praslin pour donn zot vaksen kont COVID-19. Zanfan ki ti pe ganny asiste anba Dedicated Fund lannen pase i sipoze pe kontinyen ganny sa sipor sa lannen, me bann lekol pe ankor evalye bann laplikasyon pour anpes labi. Gran tit i anmenn nou alafen sa bilten nouvel. Mersi pour ou ki'n swiv.